Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara mahasiswa UT dimanapun kalian berada. Selamat datang dan bergabung dalam kegiatan tutorial mata kuliah Sistem Informasi Manajemen minggu ke-7. Capaian pembelajaran setelah mengikuti tutorial ini, mahasiswa diharapkan mampu memahami pengendalian sistem informasi, pengendalian organisasi, pengendalian perangkat keras, pengendalian keamanan fisik, pengendalian keamanan data, dan pengendalian aplikasi serta pengendalian masukan, pengendalian pengelolaan, pengendalian keluaran. Sumber belajar utama Anda adalah bahan ajar khusus modul 7 dan bahan-bahan yang relevan dengan materi minggu ini silakan lihat panduan bacaan pada RAT. Di samping itu, Anda diharapkan aktif mengikuti diskusi karena keikutsertaan Anda dalam diskusi akan menentukan nilai akhir tutorial Anda. Anda juga diharapkan dapat berlatih mengerjakan soal yang tersedia pada menu kuis. Selamat mengikuti, salam sukses dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.